Piotrek, miło Ci widzieć znowu na boisku. W dłuższym wymiarze miałeś okazję się zaprezentować i chyba całkiem nieźle to wyszło. Rzeczywiście ostatnimi czasy moje pobyty na boisku były skromne, może trochę więcej pograłem z Kędzierzynem, z Kielcami mniej. Cieszę się przede wszystkim z wyniku, bo pomimo tego, że prowadziliśmy 2-0, nie udało nam się tego meczu skończyć. Politechnika złapała skrzydła, wygrała 2 następne sety, jednak potrafiliśmy sobie poradzić z tym. Wygraliśmy pewnie tiebreaka, to cieszy. Także cieszę się, że swoją cegiełkę do tego także dołożyłem. Mielibyście chyba strasznie duże pretensje do siebie, gdybyście pozwolili Politechnice to wygrać, bo na własne życzenie trochę doprowadziliście do tego tiebreaka. No na pewno tak, no, ten trzeci set w naszym wykonaniu jest już któryś z kolei po prowadzeniu 2-0 jest bardzo słaby. Musimy troszeczkę chyba skrócić tą przerwę i szybciej wbiegać tutaj na boisko i się rozgrzewać, bo rzeczywiście te 3 minuty to jest trochę za mało, tak mi się przynajmniej wydaje, bo to już jest następny mecz, który w trzecim secie nam się jakby rozpada. Dobrze, że wróciliśmy w czwartym, bo czwartek już był, od połowy czwartego seta to już był zalążek dobrej gry. Nie udało się na przewagi, ale piąty był pod naszym dyktando, także cieszymy się, prowadzimy 1-0, jeden mały kroczek został zrobiony. Dużo do poprawy macie, twoim zdaniem, przed jutrzejszym meczem? Myślę, że nie. Myślę, że przede wszystkim nie doprowadzać do serii, żeby Politechnika zdobywała punkty seriami i tutaj musimy się strzec, przede wszystkim pilnować swojej pierwszej piłki. Myślę, że gra w obronie też mogłaby być lepsza, ale to już o to postaramy się jutro, żeby tak